Quiz Stephen, à mon tour. J'ai inventé des vies. L'homme au tambour ne m'a jamais parlé de lui. J'ai tissé d'après ses mains usées, d'après son dos courbé. Il marmonnait une langue vieille, éloignée. J'ai prétendu tout connaître de lui. L'homme que j'ai inventé, je l'aimais. Et ses autres vies, je les ai embellies. Je voulais voir la beauté, je voulais la faire. Dénaturer les choses, je ne veux pas nommer ces choses, pour n'en voir que le tison qui brûle encore dans le cœur des premiers habitants. La fierté est un symbole, la douleur est le prix que je ne veux pas payer. Et pourtant, j'ai inventé, j'ai créé un monde faux, une réserve reconstruite où les enfants jouent dehors, où les mères font des enfants pour les aimer, où on fait survivre la langue. J'aurais aimé que les choses soient plus faciles à dire, compter, mettre en page sans rien espérer être comprise. Mais qui veut lire des mots comme drogue, inceste, Soulon, solitude, suicide, chèque de BS, viol? J'ai mal et je n'ai encore rien dit. Je n'ai parlé de personne. Je n'ose pas. J'aimerais que vous la connaissiez, la fille au ventre rond, celle qui élèvera seule ses enfants, qui criera après son copain qui l'aura trompé, qui pleurera seule dans son salon, qui changera des couches toute sa vie, qui cherchera à travailler à l'âge de 30 ans, qui finira son secondaire à 35, qui commencera à vivre trop tard, qui mourra trop tôt, complètement épuisée et insatisfaite. Bien sûr que j'ai menti, que j'ai mis un voile blanc sur ce qui est sale. Un accident de voiture, l'idée de perdre mon enfant, les insultes face aux Inuits, la mort, les pères absents, les coupes blanches dans le Nord, la misère de ma cousine et de ses 2 enfants, mon incapacité à lui venir en aide, les enfants maltraités, les critiques de ma mère, Gabriel lorsqu'il ne rappelle pas, les films trop beaux pour être vrais, l'oppression, l'injustice, la cruauté, la solitude, les chansons d'amour, les erreurs impardonnables, les bébés qui ne naissent jamais. La maison est petite, posée sur le sable. Personne pour l'entourer de clôture, pour la garnir d'un bois court que l'on aurait peinturé de blanc. Le bleu de ses façades est terne, presque gris fatigué. Unique dans sa dimension, esselé, le sable ensevelit les déchets et les rares bouteilles de bière vides dont personne ne s'est chargé de ramasser. En collision avec les murs, de courtes herbes poussent, parsèment les quelques 3 mètres d'un côté et de l'autre. La galerie en bois embêtée par les chiens et la pluie. Le solage de ciment dépasse de 2 pieds de haut. La chaise de métal qui sert l'été repliable pour la nuit. Les fenêtres jamais refaites laissent entrer le vent frais du matin, l'air sec de décembre. Des traces de doigts laissées sur les vitres de la cuisine. Devant la porte, une odeur de moisi, de quelque chose en décomposition, en redevance, qui cherche à nuire, même à la voisine d'à côté. La grosse femme, la peau brûlée par le soleil, continuellement assise sur son balcon, sa maison a été jugée insalubre. Elle ira vivre chez sa fille en Atashwan le temps de la démolition et de la reconstruction. Après, sa maison appartiendra à une autre famille. Je déteste le visage des morts, leurs traits sereins, leurs yeux fermés, l'absurdité d'une peau froide maquillée en couleur triste novembre lorsqu'il fait gris. Je hais les rides qu'ils n'ont plus, l'âme disparue, emportant avec elle toute l'existence d'un souffle. Je déteste les observer, la coutume me dit de les veiller. Je meurs car ils sont laids, ces hommes au regard éteint. Pourquoi ses yeux ne reflèteront jamais mon visage? J'aimerais que sa bouche, éternellement muette, me dise que je lui ressemble. Lettre à mon bébé, à ma mère, à ma grande sœur, à Dieu, à mon père, à Lucille, à Jean-Yves, à l'agent de l'éducation du conseil de bande de Ouachat et Maliotenam, aux parents de mon ex, à moi-même, à ma petite sœur, au premier ministre du Québec, à mon frère, à Gabriel, à mon grand cousin Luc, à Nicolas, à William, mais pas le prince, à ce monde cruel, à mon peuple, aux pères de M, aux gens tristes, aux enfants du futur. La reconnaissance d'une adolescente lorsqu'un homme qu'elle ne connaît pas lui dit « Tu as ses yeux, les mêmes grands yeux noirs que ton père. » Pareil à son grand-père, la peau brune d'un Indien. Elle répète sans arrêt « Winupshu Nogwis ». Les bébés aujourd'hui, ils sont pâles. C'est un vrai, c'est certain.